Anai gŭ ƀĕt anai. Mơguah anai. Anai ƀing gơ̆p anai ba kơ ƀiă sĭ yơh. Anai pah 7 mông anai. Anai kâo tơl gŭ ƀĕt anai, ƀing gơ̆p anai nao pơ ƀiă sĭ mơ̆ng 6 mông yơh. Anai tơm ƀing ta lăk anai. Anai anăn camping anai. Anai, anai ngă phung glông. Anai phung anăn. Tơh mi, tơh mi lăm anai pơpĕt. Hiăp hâo hâo. Anai dơ̆ng leh teh, tơh hơi či hiăp. Anai păt anai pơdjai anai. Đah pơ anai 7 mông, čang hrơi biă yơh. 7 mông. Anai anŭn pioh teh hŏng anai anai. Ta čang pioh teh pơ anai tŏ mơ̆n, pioh pơ gah lĕ pơ čăm năm ta anai tŏ mơ̆n. Morning. Anai ñu tap kơyâo anai ñu ngă thek anai. Anai păt ba lŏn čuah. Anai ñu ngă truh anai pơtih tơ. Anai čuah păt ba lŏn. Anai trŭn anai pă. Sky so clear, so blue. Birds sing for me and you. Sunlight warms the way. It's a beautiful day. Flowers bloom with grace. Smiles on every face. Laughter fills the air. Love is everywhere. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, oh, come what may. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, let's dance and play. Kids running wild and free. Wind whispers through the trees. Hearts light as a feather. We're all in this together. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, oh, come what may. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, let's dance and play. Hold my hand and feel the breeze. Together we can do what we please. Moments like this never fade. In this perfect serenade. Hold my hand and feel the breeze. Anai ƀing ană ƀă tơpă rai yơh. Ană tlĕ, ană rai anai. Moments like this never fade. In this perfect serenade. Mi lu mơ̆n tơ. Anai tơ pih kơ ñu lah kuai mi. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, oh, come what may. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, let's dance and play. And play. Oh, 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 oh. Hey. Jesus Christ with my eyes. God is certainly not the author of confusion. To go beyond and defraud your brother or sister is not a laughing matter. You should recognize the weakness of your own flesh and seek Jesus for protection and help. And please don't false accuse that they made you look when you still look equal to, then you are the crook. Matthew 18:9. And if thine eye offend thee, pluck it out and cast it from thee. It is better for thee to enter into life with one eye rather than having two eyes to be cast into hellfire. Jesus Christ. Hallelujah. Amen.